Ingdeng pli phangcho chingrum amei ningkan suri ni rang kora pli aparman kapeman pon. Lakhang kora phoni lip constituency kaparlo chukela sanglangkhat ke hat apa malong therapo chiklo ni phang kora troxy arni. Chingrum ra chilir lo nang puat TPMC ingdeng pli phangcho chingrum amei ningkan suri ni rang kora pli aparman kapeman pon. Ada porphai ke malom lamaing thursi. Karlitang bapu phangcho lapen horen phangcho tumaphan kachikimo asai dengpon. Laso pipen api ingdeng pli phangcho chingrum amei meipu ko hilet phangcho si mei charipon. Mei ke phalam thela pen kapachinia jai mek chunbang Ilyas phangcho pensi pachinia sai dengpon. Labangso mei long Ruby Kumar phangcho XEM Karbiang lo autonomous council longki phangcho Singh phangcho lapen Bijoy phangcho board director of Assam Mineral Development atumta chetong donsi mei RD pidun pen jumesen alam thanpon. Lapen labangso phangcho chingrum ame kapeman pon along kachetong dun long le langa tuma phan sita kewangjia phongke kachetong dun pe jia phanta chuphapon pado. Lapen phangcho chingrum ame lake kachiplak kachipleng lapuson avelo phangcho tangte phangcho pupensi chingrum ponlo kecheng hut kuson si phangcho keplang ma lam hei sitame me along akisar mu chochor atumpen ovegimi tuma phan klar dakpen thanpon kadok kawi pen bang pharo phosuse Chitong si May mesen pen pachon pon nilipen Philip Tiso report to Ken. Sanglangkara lo keceng silo all Karbiang lo phangcho chingrum ame ke phake kasi pini labangso keceng lo sela phangcho chingrum ado kawe nilitum phangcho te phangcho mate nilitum mamuto ke lalo chingrum ra chilirna asi itum jasemet labangso aka chingrum ige netum bithang phangcho anok humatum ka chichini ne dopik ang dinang bongke sita non pen labangso chatai pen apot netum lahin netum hutung bandang lok kadok ka ke chepekeng ke chepeleng alaman pen sita non chingki chithan pon long war sai po tapana parta pini de pinang analam dak sanglang ke harapa malong sita me pini ingdeng pli ke chok labangso phangcho chingrum amai along nilitum mithang nok humang bong pen sitame komade ba council along karjab den long atum dadolo ACS ki mana atum dadolo IAS ki mana atum dadolo lapon arni pengen nilitum labang sa mana peng nilitum mithang hemisi sita kachichini ne mate chipi jir thek thedalo sita non labang sa chatai pen apot nilitum isi pen isi chitar lipsi non nilitum mithang hemisi nok humang isiang bong pen sita me nitel basona mana peng sita pini chipi long lo la ning arong pik lo apa ding sampik lo pen pini penangan adim niletum birta ke pali atun ida dula sita muning ana bang kan niletum ongdung pen lo basong tha pini sang tha kamai niletum akko chingrum thulong po la pen anso se niletum chilir thulong si alon do muchot pen ibang gilangar ni bang ke niletum la basong tha si la basona mei deng pon thubom dilang la pen la ke momo da do werpo la nasi pini jasembenang letum labangso media hoi pen sitame pi ke wang welang nitu manok hu matom phan sitame muning ning aparmana phan sitame dak pen sa ko pha thule thot lo pining ke wang long le tum sitame bage wangon e apor ke chitonte tum sitame muning abaha bangke apor ke chithik pe me pen ingdeng pho bangke ongdung pen pini an so se ke chitong thuje phan si labangso media hoi pen sitame ni tema nok hum atok anoge do anato phan sitame uthot pha thuli thot lo nilihin pen sitam labangso birta kelang pen kaprek aphangchu tuna chitong tek thelang kidam ta as tame chitong tek therang bos ben don nang chitong du ji prodang te alang letum nang letum long nang ka humri nang ji abang e ko pusona war sai pen si pachini pon po labangso ka humri jigela lo sungo e joy ke pen ji nilitum la phangchu chingrum po WhatsApp group long setando apen hala dak admin atum du pik lo apen hala dayong si komande phan kachichini pri pen yong si birta en lo tangte ladak pen ajok si halang tum phan contact sitame joy ke po dak mai pu tum number da do lo la pen par ta me chun bang tum ka do ko be do pet lo la si hala bang so WhatsApp group hoi pen sitame joy ke pen la bang so information na mokha birta chala kichi apa phar bang hadang joy ke our side lo Lakha number koi silangpha constituency kaparlo Songajan Ruire Langso Terang Arong A PHRC Mass Joining Program Kem Sik Schedule Awareness Program Asai Kedengpon Patumi Nipai Inkora Troxy Arni Ruire Langso Hawar along A PHRC Mass Joining Program Kem Sik Schedule Awareness Program Kapaman along Aluhi Sarpo Aman Peng Pen Kachetong Dun Lake
APHRC Central Committee President J.I. Kathar Lamjai Sarpo Angtong Inti Kathar Dipu LAC President Diuri Teron Central Committee Women Wing Secretary Rita Kramsapi Lapen APHRC Asong Along Claim Kete Kidinga Tum Chetong Dong si Mayor DCP Labangso APHRC Ma joining along Rui Langso Terang Arong Asor Lapen Hadagara tum Don Pharo Isira Thongkep so se BJP Congress ASDC party lapen ke ongdong ke BJP along chi odun si APHRC asong atum along chi pa ogdum si than pachini do News Text Report TK News dak Rui Langso dak to semet lang kan mesti sini dak itu masong ben kacau idom sa jaga tha athan tini bot ke hang so mai dak padopon lo asidak ongdong apai tini bang lo Don Pharo isi ra thongkep so se pudak tini semet ipis so song nong na che paham phang zum asidak tini na che paham phang dun adon pin la pen bang thu bang pipin han tame churu lo la bang so song long bang pen tini sikai si ini long ji bu phan le dak ke bang kali seta non e prang long le phelang la bang so ke long ri long pat do ver nang ji la pen mo ke bang ji lang sita me jong si la bang so song chari long ko tang te tum ikhie da sita meng chu ko la pen he ju tang ju bat meng chu ko la so ning ge the be se da bang la sil ha la so bang so ake mang ka pa pleng ke phan bang ke tum tame non kili ke hai nang i pot la so ke hai je phan tum tu ni chi sik a jang kon bom lo nasi jese met pini kar biang long ra der phan chuning ri lo election ke jog hut ke opia the ko sona the phan si ke jog nai mala bang e tum kar bira tum bang ching bai ke asi kaching bai ki sik nai nang ke hok pet ke democratic adet itum ke do ma der long ke nang sot nai ar ni ke la ke vote ke jog ar ni lo athemala rimun jong la si ke ber pen si det kaching thori la rimun jong ke ber chok chi pen si det ke beri la sila ke ber ke la ke lama so ka pot ji sik chedang paminang ji pusin itu mehen pen ke chuning ri lo la si pansi penta ing nek soi lo lam he sita hok pet lam si pulo si bot ke jog ar ni ke jog je phang jog ta hor jung bi tha ta ke pui lo ne to mang ke mo jog de fi bang ke ji de lo la ke khang don pek ta ning oi lagi ma te se hala bang ke mo fi lam no sita jog je phang ke jog ta ok che pe no ri la pen pini mek i mek ku so kling ben ko so kling ben ke mo jog kai na pulo me thang rar phang ka che ma tha lo la se de chuning ri lo la bang ke la si jasemet RD pinai bang ke non ini kar biang long along ke jasemet vote ke jog ke hem prek aparman si party tum ke lam than pon pot lasi hala hem prek alam chot kali non itum kar biang ma thanai ke itum kar biang pen inglong arara phan rai kom ji ko maratum lo kan ye thik hai ke la penda ke che ke be ko na mana ke do ana phang ke tum da ke chak ke hor pi ke ko mara song ke da khai la ini picture sia song pera ka prek na la khai be lasi hala ka prek song tum ta la ke ni ji hai he BJP ta ni ji hai Congress hai he sekar biang lor ara panchuning rilo pini ile tum heglong lo jasemet bihari bongli pen chenglok ke che ke be tum ke ka chepat tum na damadin ka ke BJP pen Congress helo hada chingrum dam pub lo klaivet lo e picture sia song long ke pata la ke la si chuning rilo kar biang long kar biara la pen tribal ara tum sta hala bang ke che ke be tum ko son ma e klaivet e long vera dim bang chepat tum dam ke ka son si ile tum akar bi tum ing long ara tum ta e picture sia al long la so song itum ta patum pet na ko e klaivet am de tum ke dak ke hajang hek dopo la si lam sini hen ka chuning ke choko neli tum rui re lang so arong si dak mass joining a program dolo bang ko an ga dang mo bang ko ke thom bang lu bodi Don Pharo ke thom monit tum pini dak ipechal silong nang join dun la pen alang le tum su pik to wara sab ta ve forest pomat la tumbhan forest dwellers act benta la tumbhan patta ta pipe la penhala patra disa a dolong ta munit ke klo ke chi la pen injured la puson dai selo la posila hai hoi an nilitum election hai he ko pen ta ke claim lo la ke claim po la dolong ta ka repair dia phan la pen ke DC phan lo tok po pa pe claim back nang po la pen nitum election ke dak APHLC si kado eta APHLC phan si vote nang pidun pet ko si kado dak ke do ante bokterero anta nang chak dun der aning ka rong pen nilitum le poisa ke pitang ta kali bang aning ka rong pen si meeting ta nang dun tumke rong so phanyama thathe de ke BJP Congress tumke di ha methang phanji ma tha chot lama sila so hanging bridge ta
ha bang British Army lo ne pinen ke silam hala si do chot no na ta silam le de APSLC Women Wing Central Petkithan jike lapulo ili tum soar lo tum ans tami pinso ka chisong long itum arjab dun thip nei athema ili tum kivir lo athema ake hai ji ai ka thar sar alang ni ka chisong ahok pet paragraph 20 ke tribal area inglong ahawar la se ili tum ahok pet bin arjab dun thip lo nam la pening isi pet pen ili tum chisong thip lo nam thi tami reng tami ili tum ahok phan se tum arjab nei hemprik long le tik jai ka thar sar phan MPP hai nang ma jai ka thar sar phan MPP hai nang ma no autonomous state Bongo Sena go back RSS Murdabat hemprik long le tik Hauraga Legislative Assembly angkang kaparlupon APHR se party asong pen phirangke me ke phapon aputha APHR se hawar ke hat LA lapen kong chun banga ke hai rubi sing ronghang alang liphan inut sarkang re gangbura mate SGB babu sing tok bipu inut congress ke claim abang phusi ahok hepen ka chikrong tap APHR se hawar ke hat aru along kong chun bang pu ka chi toxic kar biang lo autonomous council chief executive member Dr. Tuliram ronghang atheng no dam pensi ahok he alam thela puson ka chikrong dam pen tong sekot pini dok muka hi chialong pherangke me ke phapon aputhak angton pen arjupon sina News Text Report TK News to pini nangli tong sikot pen pherangke amai ke phalam the klar dakon pachinik thate kardom pini nili tong sikot pherangke amai ke phapon ko kel hando patumi harokhat LA APSLC committee amen tikrong pen wokong tok biarong amikari nusol gari gangbura mati kongres ai ben singing pia kongres ai group atu malang li babu sing to biar kai alang li japon si Tuliram rohang along APSLC hawar ke hat LAC along general secretary claim bang pu si alang li kai ta ki prongda la so bu taksi pini ni li jasmet pet tong sokor pen phirang ke mai phapon ko lo ta sidak ni li ke pu kang tu bang ke alang li pha rada phan ke pamanghu rada phan Amekri ke pajang mute nali ke misana kam ke kwema bang se ke meji komane amen pen komane a party amen pen te chikrong dam pen nangli methang apok nangli methang al le phan kachi matha aphan te nali khai da pen longli phan ke matha se ale tuji athema piluma non man harukhat le along bujot kali APSLC ke angkang pi kar biang long la pen ha di mahasao anda menon APSLC ke kangtang thekti ka por hulo lapente da khawar ke hat LAC along ke babu sing tok bi puabang profan ke APSLC atun ke pini ani anta RJ da theklong lela lapen APSLC ka ke somalo amase lang likes sikai sila pen ang e buda menan ke na pen de timla tangke pini lang li ko somsi Tuliram roha ke hai longalang li dampen APSLC amen tikrong daman parta nili arfu general secretary APSLC harukhat elong general secretary claim bang ko tikrong dam hai lo athe alang like Biren Singh India congress ai la pe non panda congress ai la alang like APSLC akaje somolong ke rabatunta ar jeda theklong le la pe alang like idur sorkari ganbra lasi Nelita ke pukang tu mage to bisang ho nang li jong si nang li mina apo ko phanche matha pentang ka johang dam tami sitame komane a political party a men en pen hala so party atu man no no par jori la penta khawar ghat along general secretary ke nili hello non tame nili claim bom lam la pen nili ke kisung ke boy Kang chin ke lang it's tame rat along sa amja phibla la pen nili general secretary si non mata claim bom lang ki bom lang lada ke nang li lada harokhat ele long APSLC claim bang ko tum phan ning pa bobri la pen kar biang long adar pha non apor paluri ning padubri nang li tangkal johang tame nang li ko nang li mina asong nang li mina ke claim back hala so party pe nang li johang komane a party phan nang li ke jong ko nang ya kam li
laben akhai Dr. Tuliram Rohan CM akhai stame laso bang matha pamika nengji kalili kalang komanele romasole nang kerap nang johang tau poho arbak lopo EPSRC party hala koman so matungle bangta poho arbak krai po EPSRC party piloma nang EPSRC party phan nali nongno pa jopen nongno ke jopen EPSRC party phan akeng kitum di phan nali bori pilu sedame EPSRC party da phan nali mantuneta nali akeng thumune ate EPSRC ka song ke ahok pe se rad phan ka song pini election apor chotle EPSRC asong ke rad phan lam ke than ke lo pini election nang le noi nili tumke 12 ma 24 घंटा से निले तुम्हें रात आजा कौन इले तुम्हें लोग रात आजा कौन इले तुम्हें के थान नाम ला तो पन्नो रोम बड़ रोम से kasi लाइहु नाली पॉलिटिक्स थे को चिनी लोग कंटू को बेटा नाली आसाम चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्व शर्मा आपू कोआन मार्केट आपू कांचो लांग से नाली ता हलालों से का फॉलो दुन का यूटिलाइज दुन के नाली चिनी लोग सिता में नाली खाए फान के मिसे ना आकाम प्लेन था लाइहु नाली ter si hiji meme a politik sabang to lahiru nali phadana puje bangke lasi nili hawar ka hat EPSRC general secretary hoy nili halo Robi Singh Rongha nili halo general secretary claim bang pu dak Babu Singh tok bike lake EPSRC hawar ka le long a members tave general secretary के अफियालाम लो दाके मेंबर्स तावे मेंबर्स के अफियालाम लो आ सपोर्टर करी लके कांग्रेस आय मुनि लापेन आलांग लिके इनु सरकारी गनब्रा तापिनी आलांग लि तांका जॉइने आपो का जॉइने EPSRC आमेन एनपेन लापेन जनरल सेक्रेटरी आरपू एनपेन आलांग ले हवार खात LA आलोंग EPSRC आ कमिटी फान निंग पादु रात फान अनिंग के पाबोक लसो साइ के क्लेम बा इंतो नंदी गाली बोलते so dak pe nang lifan kon pe nang sai nang ko konil tum EPSRC ba a party pe lase nang lifan bini dak media thing no hol pe nang pachini ke halo nang li prapjin pe EPSRC hawar khat LAC atuma phan nang li dia nang chohang nang ji nang li media thing no jong se dia nang chohang he protang ke nang li puthak ne tum ke FIR people athe nang li general secretary ka chikrong pen nang li CM ka hai long poho cher bak dam pe nang li tangka ka chuen dam ke la ke ni tu nang progre rara phan ka chisom nang pa bobri mantune tal la ke ni tu me EPSRC tu nang chak ding de la si nang li sorgari gam bra kam tong pre ma mate politics ko mane politics phan nong no ki ju jia asai secretary ji mate nang li congress a party secretary ji la bang nang li je ma tha pa me ka tu la si ka du we kar biang long ra tu ma me ni li ta pini social media athe hoi pe ni pachini lo ra tu nona por manghu nang ne athe EPSRC ka che song tang pi lo la be non nang ke li MP election ke jai ka thar sar se highway ko EPSRC ka che song se highway ko non dimahasao sidame dimahasao ra sidame dimahasao long ke do akar bi tu bro dimahasatun unon ba inglong soan atum non MP election ke EPSRC jai ka thar kon se pur ki piti phan se alang tu tingtom men lasi nona por Tuliram Rongha ke hai EPSRC phan kapre ka party phan ke alang li nongnu jo je ta EPSRC phan alang li ja kong ke pa bo ye phan se claim ji la pen claim bom do la se la yu long ke ram tum ning bobi EPSRC highway ko la puson nongno nang ke jo ta pe nang tu asata ning biri ra tu la pen puthot nili ki jutsilo ake hai Babu Singh Tokbi nang li bo fong arong nang li no sorgari gambra la pen nang li ke dihui si Biren Singh tira ben Khor Singh tia Congress tuman ke pache kakji abidi ke claim du na banglo nang li la pen nang li ke Biren Singh ti a group a Congress ai non anda nang li ke Congress ai lang EPSRC long ke nang li ke bang masi bang ke la ta ke members tawe nang li general secretary pu se ka chikrong dam hai lo la se pen na ma nang li social media thenglo jong se nang li EPSRC hawar ke hat LAC committee tu mana li dia na chohang he polotang te dili tum ke EPSRC hawar ka LA hin pen aron pen li phan inside pon nang kok tu kasi mo ladak
aron benangkang saihut nang li kopini sungkrum tam along kedo akar biatum puron di masa tum punon ba inglong soan atum non MP election ke APSLC jai kathara konse bur ki piti phanse alang tum tington men lasi non apor tuliram roha ke hai APSLC phang kapre ka party phan ke alang li nongnu je ta APSLC phang alang li jakong ke pa bot ye phang lasi claim ji la pen claim bom do lasi la yu along ke ram tum ningbiri ning bobi APSLC highway ko lapuson nongno nangke jota pe nang tum asata ningbiri gar tu la pen puthot nili ki jutsilo ake hai Babu Singh Tokbi nangli fong arong nangli inu solgari gambura la pen nangli ke dihui si Biren Singh tira ben Khor Singh tia Kongres tuman ke pacekak ji abidi ke claim duna banglo nangli lapen nangli ke Biren Singh ti a group a Kongres ai non anda nangli ke Kongres ai lang APSLC long ke nangli ke bang masi bang ke lada ke members tawe nangli general secretary pu pusi ka chikrong nam hailo lase penna bama nangli social media thenglo jong se nangli APSLC hawar ke hat Alicia komite tu mana li dia nang chuhang he pulotang te dili tumke APSLC hawar ka LA hin pen aron pen li phan insai pon nang ko masih mo ladak aron pen nang kam sai hut nang li kopini sungklum tami dili tum APSLC atu phan aduk nang pilong le akoy nang pilong le nang li phan li tum la party hawar ka Alicia phan nang li nong no nang ke jopo General Secretary punang ka cekrong leta upon nili tum APSLC hin pen ke nili tum ke aron pen ang phan insai polisi la se la hello nili pini tong sukot phirang ke mai ke phanang ko ke la hello la se ning kam piklo ning pung piklo la puson ke madhu dame cek choklem nang ne rada ka te song phan ning pabob nang ne la se APSLC asong la ke ar japthip la pen nili General Secretary nili men Robi Singh Roha Dr. Tuliram Roha CM ke haita ning jibino hawar ke hana long ke presiden ke Suren Kam Salu laben General Secretary ke nili Robi Singh Roha lu dak Mohamaya presidency long ex MEC Rumsing Tiron pen kati contest guna bangun nali Dr. Tuliram Roha nali ning jibino Robi Singh Roha nali hala dak APSLC nang cekrong tap nali APSLC fan nong nuki tu dia apa nali body Babu Singh Long hang Babu to bi inut sorkari non te claim cheng lang labuson ke thekro afran phang ke claim tap ni chini tu de sitame non ke alang li thedung lo lage thedung se lage APSLC phan nang lang rok hawar khat Alicia committee tu nang lang rok la pen la alang li methang jung ale APSLC amen tikrong damlo general secretary amen tikrong damlo tangte Tuliram Roha lo pen ne la ana tangka longdam popua ke mang mase alang li la so sai ke claim la se aphang alang li ke claim do ta hai nona te importante alang li claim piklo la son do ke matha la son do ko ajone se ke dam tang alang li congress do bom hutame Biren Singh tia group kong Khor Singh tia group atuman ke pache kak dia bidi da me alang li ke claim dun pe la se alang li ke la ke khai phane claim kali ame thang jung ale phan se claim la sona bang pe la se dak social media theng no pen ni dia alang li phan pinren lo la pen pena bang bong alang li hawar khat LC APSLC committee phan dia nang chohang ke ni kali pulutang ke ni tum prap jin pen alang li phan insai pon ko kardok la pen la APSLC la nang li ar pu cekrong pen alang li komentuar ni se ada ke cepok dun patumi ni tame pini se ke theklong la pen central committee tum ta phun nang lo Central Committee spokesperson ka yang to inti tabe punang lo la son masin ni ke cimang ha ko lapen jelang lo social media long jelang lo alang ni Babu Singh Tokbi lapen aria saho popine akro saho bhil nale tum ka chini ateng gulote Babu Singh Tokbi ku sorkari gambura ke lage komani ke toy pendong ke claim ma mate amethang jongjung aning hang pendong la puson ke claim lo Babu Singh Tokbi ni ke chini ateng ke akai Babu Singh Tokbi ke lage komane ke toy la bangke kongres atum se toy po ade kongres atum tame non Karbiang long Joyraming leng MP tiket long lo MP tiket long tame kongres saya tum along Karbia vote ke avelo pula tum chini pamika laso posi pini APSLC apan nongno pajolo plo tante kongres atum ali long pula so panse alang tum bidi ke kang ni kan lapen Babu Singh Tokbi alang li sorgari gambura tong claim ji ma alang li politics se claim ji pini sorgari gambura jong se claim ji plo tang ke alang li laihu akete la politics alang li claim ke dei
lasi nili kipu kantum lasi Babu Singh Tokbi nali ma dua political party phane support pusitame kapre ka political party tum phane nali aketer inghoi hera nangli methang oda dula tengbe nangli sai teklem tha lasi nili puji lasi nili alam paong gelo Babu Singh Tokbi akai nangli prap jinpen pen na bangbong hawar ka LC APSC committee tunga along nangli ketok jil pentame mate social media pentame nangli dia nang johanan ko la so asai ke klem ko jong se dia nang johang he pro tangte nili tum APSC hawar ka LC committee pen nili tum prap jin pen chingwai po ha so